Ki tētahi kōrero kātahi anō ka puta, arā, kua whakatau ngā rangatira o Te Matatini ka tū Te Matatini o Te Kāhui Maunga ā te tau 2025 ki hea. Nā, kei ngā motu a Te Ōkiu a McLean e tū mai ana, kei a ia hoki ngā whakamārama o te wā mō tēnei whakatau nui whakaharahara Te Ōkiu a homai ngā kōrero ka tū Te Matatini a te tau 2025 ki hea. Scotty, tika tonu tēnā kōrero, he nui whakaharahara ēnei kōrero kātahi anō ka puta i te poari o Te Matatini. Ka tū, ā, kua, kua mana, kua whakatauria ka tū te kaupapa nei ki te pā o Pukekura, ā, koirā te wāhi e tū nei, ā, te whetiwara nui o WOMAD ki konei, ki Ngāmotu nei. Kei tōku taha i tēnei wā nei ko te heamana, ā, o te Poari Matua o Te Matatini, Ko Tā Herewini Parata, tēnā rawa atu koe e taku rangatira. Tēnā. Ā, e mārama ana ahau e rua ngā wāhi i haere ai te poari ki te tirotiro haere i tēnei rā. He aha ngā tukanga i whāia kia tohua ai ko tēnei hei wāhi tū mō Te Matatini ā te tau e rua e haere ake nei? I tae mātou ki te pā o Pukekura. I rongo mātou i te hā o te whenua, i te hā o te iwi, i te hā o te taiao o Te Tai Hauāuru, o te maunga Tītohea a Taranaki, a tae atu hoki ki Aotea waka, ki a Kurahaupō, ki a Tokomaru. ā, te whakatōpūtanga o te kāhui maunga. I rongo i ērā āhuatanga, koira te take i tautoko te katoa o te poari kia tū Te Matatini o te Kāhui Maunga ki Pukekura. Nā, he aha, e mārama ana ahau ko te kaupapa nui, ā, ko te, ko te matatini o te kāhui mounga. He aha te mea nui kia haere mai ai ngā mema o te poari, ā, kia takahi i ngā whenua, kia rongo i te hā me te wairua, ā, o te rohe nei? Ko tērā āhuatanga i hono mai i te wairua hīkaka i hua mai i te matatini herenga waka, herenga tangata ki roto o Ngā Anawai, ki roto o Tāmaki Makaurau i te Pēpuere kua taha ake nei. Ka kawea mai te mauri o te matatini ki roto i te pā o Rātana i roto i te marama o Āperira kua taha ake nei. Te mahana o te pōhiri, te manaaki a te hunga i te pā o Rātana me ngā iwi o Te Tai Hauāuru, ā, i tōia mai Te Matatini ki konei mō te hui ki te whakatau ki tēhea wāhi o tēnei rohe tū ai te Te Matatini e tuitui ai te ao Māori ki roto o Aotearoa, e tuitui ai te ao Pākehā, ā, i tūhono atu ki ngā iwi o te ao e ū ai te taumata tirohanga o Te Matatini, mana motuhake ki te kāinga, matatū, mataora, matatini ki te ao. Ngā pātai whakamutunga e te rangatira, he tahua hou kua whakawhiwhia ki te kaupapa nui o Te Matatini. He aha ētahi kaupapa hou ka kitea pea i roto i ngā rangi, i ngā marama, ngā tau e haere ake nei? Ka kitea i te āhuatanga o te oranga o ngā whānau, o ngā hapū, o ngā iwi, o ngā hāpori, o te hunga e kaingākau ki te kapa haka i roto i ō tātou rohe. Ehara i te mea ko te kapa haka anake te hua o Te Matatini. Ko ō tātou reo, ō tātou tikanga, ō tātou hauora, ō tātou whakaaro nui o tētahi ki tētahi hei hiki i te āhuatanga o ō tātou whānau ahakoa kei hea rātou e noho ana ki roto i ō rātou kāinga tupu, ki ō rātou kāinga mō tēnei wā. Engari, kia hiki te wairua o te hunga kōhungahunga, kia hiki anō te wairua o ō rātou mātua hei tauira mō rātou, kia pai te manaaki a te tāne, kia pai te manaaki a te wahine, kia pai te manaaki a te whānau i a ia tonu nei. Kare kore e hiahia ana te iwi ki te mōhio he aha te rā kua whakamanahia, kua whakatauhia kia tū Te Matatini 2025. Ā, ki taku mōhio mai i te 25 o Pēpuere ki te tuatahi o Maehe a te tau 2025. Taku rangatira, tēnā rawa atu koe. I te rangatira o ngā kōrero kua horahia ki te motu whānui, e Tā Herewini, tēnā rawa atu koe. Tēnā koe, Reira, tēnā koinā ngā kōrero e te iwi, ngā kōrero o te wā kua whakamanahia e te Poari o Te Matatini tahi me te Komiti Kapa Haka o Te Kāhui Maunga ka tū ki konei ki Ngāmotu hei te tau 2025. Rawe te Okiwa, mihi nui atu ana ki a koe, otira ki ngā rangatira mana nui kei muri i a koe e tū ana koutou katoa, tēnā koutou e mihi ana, tēnā koutou katoa.